Það mjög mikilvægt fyrir fyrirtækis og landsverkjum að vita vel hvaða áhrif við erum að hafa á umhverfið okkar. Við viljum vera til fyrirmyndar í umhverfismálum og við leggjum mikið upp úr því að greina og þekkja því áhrif sem við erum að hafa á umhverfið. Í umhverfistefnu landsverkjunar þá segir að við ætlum að vera í farabroti á sviði umhverfismála og stuðla sjálfbæru þróun í samfélaginu. Við erum raunverulega að segja að við ætlum að vera best og það það sem við stefnum að. Á Norðausturlandi rekur Landsvirkjun tvær jarðvarmastöðvar í Bjarnaflagi og í Kröflu. Svo þriðja, Þeistareykjavirkjun, er í byggingu og er áætlað að hún komist í rekstur haustið 2017. Umhverfisvöktun felur í sér síendurteknar mælingar á ákveðnum og jöfnum tímabilum til að fylgjast með framvindu og áhrifum á umhverfi. Í þeim tilgangi þá við skilgreint umhverfisþætti, hvernig við erum að nýta auðlindir og þetta eru umhverfisþætti sem varða bara áhrif á náttúru og lífríki. Við erum að vakta alla þessa fjölmörgu þætti til að sjá hver áhrifin eru til þess að geta gripið til mótvægisaðgerða og dregið úr ef áhrifin eru neikvæð. Flest verkefnin snúa að vöktun á jarðhitaforðanum og það skiptir náttúrulega máli að fylgjast vel með því og þekkja auðlindina vel. Við fylgjumst með virkni jarðhitans á yfirborði. Hann kortlagður á hverju ári, útbreiðsla jarðhitans og það fylgst með því hvort að einhver svæði að hitna eða kólna. Því auðvitað það þannig að þetta eru lifandi kerfi sem breyta sér bara á náttúrulegum ástæðum. Vöktunarsagan segir okkur svolítið það hvernig strúktúrun er á jarðhitakerfinu. Jarðhitakerfi eru að megin hluta til byggð upp af stórum sprungum þar sem að heitt vatn er að komast hærra upp í jarðlögin og þar af leiðandi náum við orkunni upp á yfirborðið með viðráðanlegri fyrirhöfn. Þetta er það sem að skipti gríðarlegu máli þegar við erum að bora nýjar holur og virkja jarðhitasvæði með þessum hagkvæmustum hætti. Nú einn þáttur í vöktun sem að íslenskar orkurannsóknir sinna fyrir Landsvirkjun er að fylgjast með skjálftavirkni. Niðurdæling getur orsakað jarðskjálfta þegar affallsvatni frá virkjununum er dælt niður í borholur, kannski niður á 2000 metra dýpi eins og gert er í Kröflu. Og hafa verið þess vegna verið settar upp skjálftamælistöðvar. En þessar stöðvar mæla mjög litla skjálfta. Þessar upplýsingar geta einnig gefið okkur upplýsingar eðli og innri gerð jarðhitakerfisins. Við getum kortlagt sprungur út frá því hvar þessi skjálftar raða sér á hugsanlega einhverja línur eða stefnur. Því allt gengur þetta út á það að finna sprungur í berglögunum, það sem að vökvinn er á ferðinni og reyna ná honum þannig upp til yfirborðs borholur. Annar umhverfisþáttur sem við erum að vakta hér á svæðinu er grunnvatnið. En það er auðlind sem við erum að nýta. Við nýtum grunnvatnið kælingar í aflstöðunum. Í grunnvatnsstreyminu sem streymir frá aflstöðunum. Líka til þess að fylgjast með hvert við séum nokkuð að hafa áhrif á grunnvatnið sem þá fara eitthvað annað sem aðri getur verið að nýta. Ná tökum þá sýni reglulega. Og í grunnvatninu þá erum við að taka sýni á mörgum stöðum, einhverjum 30 stöðum, og borholum og lindum og laugum. Þessu safna saman og fylgst með hvort einhverja breytingar eru. Sérstaklega erum við náttúrulega að fylgjast með efnum sem gætu valdið eitur áhrifum í umhverfinu. Hér erum við komin að Hlíðardalslæk. Hlíðardalslækur á upptök sínu upp í Kröflu. Þar sem að hann er að hluta til náttúrulegt afrennsli á Kröflusvæðinu. Hérna tek ég sýni til efnagreininga af vatninu til þess að fylgjast með og vakta hvort að skiljuvatnið frá Kröflustöð er að hafa einhver áhrif á grunnvatn hér langt sunnan virkjunar. Og í stuttumáli sagt þá höfum við ekki séð
að þetta skiljuvatn hafi enn sem komið er haft nein áhrif á grunnvatni hérna. Vissulega mælum við pínulítið að því hér í læknum en það eyðist og hverfur í þessum stóra grunnvatnsstraum sem er að koma hér sunnan úr hálendinu, sunnan frá Vatnajökli og blandast við þetta vatn. Fyrirframkvæmdir er framkvæmt mat og umhverfisáhrifum. Þar eru teknar punktmælingar á öllum helstu lífríkisþáttunum. Þar erum við að tala um gróður, það er gróður kortlagning, það er skoðaður þéttleiki mófugla og skoðað hvaða mögulega áhrif framkvæmd og svo rekstur gæti haft. Þá er kannski eins og hérna Þeistareykjum komist að því að hér er að finna jurt sem heitir naðutunga sem eru á válista. Það eru mikilvæg hverir og laugar og jarðmyndanir sem þarf að varðveita. Og þá er reynt í skipulagsferlinu að hanna framkvæmdina þannig að það snert ekki þessi svæði. Það er ekki við sjálf eingöngu sem eru að vakta okkur. Það eru ýmsir sérfræðingar frá stofnunum sem koma að hjálpa okkur og gera þessar rannsóknir. Það er náttúrulega mjög mikilvægt að fylgjast með áhrifum á svona stóri framkvæmd. Og þá sérstaklega er að horfa til þess að vakta áhrif brennisteinsvetnis sem kemur frá virkjunni og hvaða mögulega áhrif þau getu haft á gróður. Og náttúrustofan hún tók að sér að setja upp gróðureiti. Þeir eru síðan staðsettir í mismikilli fjarlægð frá virkjunni. Síðan erum við líka með reiti sem eru utan áhrifasvæðis virkjunnar. Þannig að við höfum sérst viðmiðin. Ef eitthvað fer að sjást óvanalegt í reitunum næst stöðinni þá fórum við líka að skoða hvort að það er eitthvað sem er að gerast líka í viðmiðinu reitunum. Náttúrustofa Norðausturlands, hún er að fylgjast með fuglum hér á Þeistareykjasvæðinu og það snýr að þessum tegundum sem er að verpa hér og það eru fyrst og fremst smófuglarnir sem verpa og svo fálkin. Í okkar vöktun þá fylgjast við með mófuglunum þéttleika þeirra á ákveðnum talningapunktum sem við teljum á hverju ári, metum þéttleika og berum svo saman frá ári til árs. Síðan höfum við fylgst með fálkanum og það er svona, höfum við eiginlega verið í tengslum við Náttúrufræðistofnun en þeir rannsaka fálka hér í Þingeyjarsýslum og við fáum svona upplýsingar hjá þeim hvernig staðan er. En fálkin er svona viðkvæmi fugl sem er mjög vel verndaður, þannig að það þarf að passa vel upp á hann. Hann er á válista. Fyrirkomuna hljóðmælinga er þannig hjá okkur að við eigum mælana og rekum þá. Það er annars vegar framkvæmdar handmælingar sem starfsmenn okkar í Kröflustöð framkvæma. Síðan erum við með rauntímamæla, einn er á Þeistareykjum, annar við Kröflustöð og einn á mastri sem við erum við Reykjahlíðaskóla í Reykjahlíð. Næstu nágrunnar okkar, það eru fjölsóttir ferðamannastaðir, það er Víti, það er Leirhnjúkur, það er Jarðböðin. Við höfum sett okkur strangari hávaðamörk, hreinlega vegna sem við veljum vera góði grannar. Annað sem við erum að fylgjast með er losun gróðurhúsalofttegunda sem er þá koldíoxíð og metan en einnig líka brennisteinsvetnis sem er jarðhitalofttegund. Með orkuvinnslu jarðvarma þá fylgir losun á ýmsum tegundum af gasi. Hér er náttúrulega líka náttúrulega losun frá þeim hverum og laugum sem hér eru. Þess vegna er svo mikilvægt þegar við erum að koma inn á ný svæði eins og hérna Þeistareykjum, það er að þekkja grunnástandið. Svo þegar við förum í vinnsluna, þá er auðveldara með að sjá hversu mikla breytingar er að eiga sér stað og veitir okkur aðhald til að grípa til aðgerða ef við með þarf. Við sem sagt fylgjumst vel með og mælum brennisteinsvetni og losum þess sem reyndar hefur alltaf verið gert en við erum líka með mæla niður í byggð til þess að upplýsa almenning þessa losun. Því lengur sem þú vaktar, því dýrmætari og mikilvægari verða upplýsingarnar. Þú ert komið með 20, 30, jafnvel 100 ára seríu, þá ferð að sjá miklu betur á hvern form og munstur út úr því sem þú ert að gera. Við viljum í framtíðinni geta hannað virkjanir með þessum munstum umhverfisáhrifum
og eins viljum við leita leiða til að draga úr þeim umhverfisáhrifum sem við höfum á virkjunum í dag. Þannig að þessum er mjög mikilvægt fyrir okkur að vakta og fylgjast vel með áhrifum sem orkuvinnsla óhjákvæmilega alltaf hefur í för með sér. Við útgáfu nýra leyfa til nýframkvæmda þá horfum við til þeirra reynslu sem að söfnið hefur verið gegnum áratugina og þar í sjálf sér treystum við leyfishafanum sem að bera ábyrgð á sinni starfsemi til þess að sýna sínu eftirliti og við í reynd höfum eftirlit með að þau hafi eftirlit með sjálfum sér. Við berum náttúrulega ábyrgð á umhverfisvöktunni og þurfum að vera að fylgja skilurðum og kröfum sem eru sett í leyfum og lögum og reglugerðum og sumt er líka kröfur sem við setjum eða Landsvirkjun setur á sig sjálf. Á hverju ári skilar leyfishafinn gögnum til okkar sem við förum svo yfir sem gefur okkur tilfinningu fyrir heilsu auðlindarinnar. Við erum með allar skýrslur sem koma frá hinum ýmsu stofnunum og ráðgjöfum. Það eru allar aðgengilegar bæði í gegni og svo í umhverfisskýrslu Landsvirkjunar sem er birt á ytri vef fyrirtækisins. Og þetta gerum við til þess að sem flesti geti farið og skoðað og kynnt sér þær rannsóknir sem eru verið að gera og einmitt líka veitt okkur aðhald og spurt okkur hvernig við erum að standa okkur. Þessin er mjög mikilvægt að það séu ekki bara eftirlitsaðila sem er að skoða okkur, heldur líka almenningur. Við getum alltaf gert betur og það er áskorunin sem við stöndum alltaf fram fyrir. Það er að gera betur.